អង្គុយចុះអង្គជំរាបកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសមាការសមាការនៅថ្ងៃនេះអង្គជំរាបធ្វើសមាការបន្តស្ដាប់លក្ខិកម្មសស័យមាសសឿនបញ្ចប់ក្លាមជីសមាការលោកអឹមហុយឡើងរៀបការអំពីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានភាគីនិងបុគ្គលដែលអង្គជំរាបកោះអញ្ជើញចូលរួមក្នុងកិច្ចដំណើរការសមាការថ្ងៃនេះសូមគ្រប់លោកធានសម្រាប់សវនាការថ្ងៃនេះក្លាមជីក៏សង្កល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានលើកលែងតែលោកស្រីអង្ការទីសេមេធាវីការពារក្តីឲ្យលោកខៀវសំផនអវត្តមានដោយមូលហេតុតល់ខ្លួនឥឡូវលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រមសាលសវនាការនេះដោយលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សវនាការនៅថ្ងៃនេះលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់លោកនួនជាបានប្រគល់ដល់កលាមជីរួចហើយសាក្សីដែលនឹងត្រូវផ្ដល់សក្ខីកម្មបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះគឺលោកមាសសឿនលោកនិងមេធាវីព្រឹក្សារបស់លោកគឺលោកស្រីសុកសុជាតាមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់សវនាការនេះទៅថ្ងៃនេះដែរមិនមានសាក់សីបំរុងទេសូមអរគុណលោកធានបាទអរគុណលោកអែមហុយជាដំបូងនេះអង្គជំរះសម្រាប់លើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាជាមុនសិនអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសុំលះបង់សិទ្ធិចូលរួមក្នុងសវនាការដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សវនាការនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី30ខែមិថុនាឆ្នាំ2016ដែលបានបញ្ជាក់ថាដោយគាត់មានបញ្ហាសុខភាពជាក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនឹងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មការនីតិកាលខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនសូមលះបង់សិទ្ធិចូលរួមនឹងមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មការនៅថ្ងៃទី30ខែមិថុនាឆ្នាំ2016បានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអវតកចុះថ្ងៃទី30ខែមិថុនាឆ្នាំ2016បានកត់សម្គាល់ពីស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជានៅថ្ងៃនេះថាមានអាការៈតឹងច្រមុះហៀសំបោឈឺចង្កេះវិលមុខពេលងឹបឈរឬអង្គុយយូរនឹងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសមនាការពីបន្ទប់មួយស្ថិតក្រោមសាលសមនាការនេះផ្អែកលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន815នៃវិធានទីក្នុងអវតកអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យជនជាប់ចោតនួនជាចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសមនាការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតក្រោមសាលសមនាការនេះតាមរយៈបកកសទូសម្រាប់រយៈពេលសមនាការពេញមួយថ្ងៃនេះបង្កប់ឲ្យបុគ្គលិកផ្នែកសទូសជាប់ប្រព័ន្ធសទូសសម្រាប់ជនជាប់ចោតនួនជាអាចចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសមនាការពីចម្ងាយក្នុងអំឡុងពេលនៃកិច្ចដំណើរការសមនាការសម្រាប់ថ្ងៃនេះហើយជាបន្តទៅនេះអង្គជំរះផ្ដល់លោកឯកជនទៅសហមេធាវីការពារក្តីលោកខៀវសំលោកនួនជាដើម្បីមានឱកាសបន្តការតាំងសំណួរដេញដោលចំពោះសាក់សីThank you Mr. President មេធាវីគុកពេសូមអរគុណលោកធានជំរាបសួរលោកស្រីចៅក្រមសហការីទាំងអស់ជំរាបសួរលោកសាក់សី Mr. Witness yesterday I showed yousome footage លោកសាក់សីពីម្សិលមិញខ្ញុំបានបង្ហាញយកលោកនៅខ្សែ depicting Pol Pot ភាពយន្តឯកសារដែលប៉ុលពតចុះទៅធ្វើទស្សនកិច្ចនៅប្រទេសបូព៌ាប្រហែលជានៅដើមឆ្នាំ1978 Pol Pot could be seen with Sao Pim ក្នុងរូបនេះគឺឃើញមានប៉ុលពតជាមួយនឹង Sao Pim ហើយកាលពីម្សិលមិញលោកថាលោកស្គាល់ Sao Pim ច្បាស់ណាស់I also noticed but please correct me if I'm I ខ្ញុំក៏បានកត់សម្គាល់ផងដែរប៉ុន្តែជួយកែតម្រូវខ្ញុំក្រោយលោកខ្ញុំច្រឡំ emotional when you saw that footage លោកថាលោកមានអារម្មណ៍ maybe because it went a bit fast ក្តុកក្តួលនៅពេលដែលឃើញខ្សែភាពយន្តឯកសារនេះ of you Mr. President លោកប្រធានយើងខ្ញុំសូមការអនុញ្ញាត2 minutes of footage again បង្ហាញខ្សែភាពយន្តឯកសាររយៈពេល2នាទីនេះម្ដងទៀតហើយខ្ញុំសូមឲ្យលោកសាក់សីមើលទៅលើបុគ្គលម្នាក់ដែលដើរជាប់នឹងប៉ុលពតif you could do that for me Mr. witness I would be much obliged ha ba hai ba san che lok sai aich dau chong arom meul tae bokol dai dau chong pol pot ke tha khnyom rik rie ban lok prathean som ka anyat banchang sai pyun aikasar de min ryak pel 2 niti ni lang veng thop che lok chrom som ma kla veng
peut-être au préalable parce que Maître Copé, vous venez de nous redire que vous pensez que ce film a été tourné en 1978. Yes, I'm not entirely sure as well that this is footage from 78. I base myself on a document coming from I also see a D number. I believe it's D285/2/2. In French, it says Pol Pot visited une plantation date de production 1978. But that's why I had some reservations when I said it was early 78. So this is what I base myself upon. បង្ហាញនៅផ្នែកคลิปវីដេអូតាមសំណើសុំរបស់ថាមិត្តភាពការពារក្តីលោកនួនជាសារជាថ្មីម្ដងទៀតផ្នែកតពពន់ដែលគាត់ស្នើហើយវីដេអូខ្សែคลิปវីដេអូនេះបានផ្សព្វផ្សាយការពារសម្ញម្ដងហើយតើអាចធ្វើទាន់រកឃើញអាចធ្វើទាន់ដែរទេបើមិនទាន់រាយប្រាប់យើងវិញណាផ្នែកខុសសាទោះចាប់ផ្សាយខ្សែភាពយន្តតាមសំណើសុំរបស់សហមន្ត្រីការពារក្តីឯកសារនោះបានចាប់ពីម្សិលមិញហើយហើយសូមសាកសួរសូមផ្ចង់មើលមនុស្សរូបមនុស្សដែលនៅក្នុងខ្សែភាពយន្តនោះជាពិសេសមនុស្សម្នាក់ដែលដើរនៅទន្ទឹមគ្នាពីក្រោយបន្តិចជាមួយនឹងប៉ុលពត
Mr. Witness, you have another opportunity to have a look at this footage. Were you able to recognize the person who was walking side by side on Pol Pot or sometimes just behind him? Bạn ông quân chúng bạn khơi hái cứ rụp lộp sò phẩm ông quân. Did you now also recognize other people on that video clip? Mình đã thấy tiết nó không long xài phép chuyện xa ni thế. Ông quân mình miền rụp nam muối để khi nhom chụp ba bật bật cọt tiệt tì ở quần. Yesterday I showed you a still from the film. I believe yesterday you said that that person looked like your father. But it is in fact Heng Samrin. Were you able to recognize Heng Samrin? Because he's clearly recognizable as such. C'est votre propre expertise, c'est votre propre témoignage. Je pense pas que ça soit nécessaire. Well, Heng Samrin was the first president in 1979. There's a lot of well-known footage from him. My whole team, the Khmer part of my team agrees that this is clearly Heng Samrin. But I wanted to ask him one more time if it wasn't Heng Samrin. Look, maybe we can buy look pra pra no pot of the cam ruid. I don't know how I say shall I tea. Look, time take him top picky that they did. When tap to the wing, look on eye, man pra pra no with he knee. The canonka nay jet let each round. I get right and they knee the dead pong. Dial we on time lose a cam was that say, man. Shall I mean jet re high copy myself mean. Well, yesterday I asked an open question, not so important. I will move on, Mr. President. When we stopped yesterday, we were talking about a person named what Uk Bun Chun had said about your father and Jan Chak Krai. Let me see if I can refresh your memory.
by reading the full excerpt of his testimony, or stating rather to Ben Keenan, English year N00350211, French 00441426, Khmer 00379493494. So this is what Uk Bun Chun said. Talks about Chan Chakrai. Regarding the matter, I heard from Chan Chakrai in 1974, when he invited all cadres from the eastern zone to attend study sessions in Swai Kling sub-district, At the end of the study session, we were required to do revolutionary outlook on life, selecting a person as a model. Chan Seng Hong and Chan Chakrai were selected to be the role models because at the time, in 1974, Chakrai already became the head of the first division of the zone. So, does that somehow refresh your memory? A meeting in 1974? សម្រងនេះជួយរំលឹកដល់ការចងចាំរបស់លោកទេដែលថាលោកឆ្នាំ 1974នោះជាបានចូលរួមជាមួយនឹងចាន់ចាក់ក្រៃត្រូវបានគេជ្រើសរើសឲ្យធ្វើជាបុគ្គលគំរូនៅក្នុងជួរបដិវត្តន៍ បាទ ខ្ញុំ មិន ដែល លឺ ទេ អរគុណ This the same Uk Bun Chun also gave testimony to Ben Keenan, which is laid down in another document, Mr. President, and it's English ERN 00542185. Khmer 00582 0767. Uk Bun Chun is being asked about your father and about Sao Pim. So Pol Pot ceased trusting Sao Pim, and he took the zone deputy secretary Chan to go to him for education and instruction. Then Chan was made secretary of the twin regions 23-24. Since the political struggle period, they said Sao Pim was protecting traitors. They put Chan to use them as a base from which to attack the other two regions. Uk Bun Chun seems to be implying that your father was somehow connected to Pol Pot and opposed to Sao Pim. I know yesterday you said you don't know anything about this, but this is somehow rings true, or is it incorrect what Uk Bun Chun is saying? អរគុណខ្ញុំបាទមិនដឹងទេអរគុណ
Ubunchun a little further down in that same statement E3-4321 talks about your father, and he says Chan Seng-hong was a former Isarak. And he says, in the East Zone, only Chan Seng-hong was faithful to Pol Pot to the end. Is that something that you can say anything about? ខ្ញុំ គ្មាន យល់ យ៉ាង ណា ទេ ព្រោះ ខ្ញុំ ក៏ មិន បាន លឺ សម្ដី នេះ ផង បាទ អរគុណ Your answer will be the same, but just for the record, also Heng Samrin, whom we just discussed, gave a statement to Ben Kinnan, that is E3-1568, English ERN 0065-1890. Heng Samrin says, and I quote him, Chan Seng-hong was initially loyal, then promoted by Pol Pot, and was accused of treason, then later distrusted by Pol Pot and killed after we won. There was a division commander who was with Chan Seng-hong who told me the enemy had killed him. Putting this also before you, Mr. Witness, you still do not know anything about the alleged rivalry between your father and his son Godders like him, Heng Samrin, Chia Sim, etc. Mr. Witness, have you ever heard whether Pol Pot was afraid to go to the East Zone? There is quite some evidence to suggest that and as a matter of fact also Nuon Chia all say that Pol Pot was very afraid to go to the East Zone because the East Zone was close to Vietnam. Were you spoken to Soeurn or Bonjour, Monsieur le Président, Monsieur le Juge. J'objecte à cette question parce que la première partie, c'est un témoignage de défense. N'est pas suffisant à mon sens pour une question objective.
il y a une base qui est subjective, une interprétation de la défense qu'il faudrait objectiver en citant les passages en question. As always, Mr. President, I never make things up. So let me read the audience to satisfy this prosecutor. Let me start by reading out the prosecutor's testimony, E3/7, ERN 7, 5, 0, 2, 5, Khmer 0044-9999 and French 0044-1432. One quote. Then Ing Sari. Even Pol Pot and Nguyen Chia, when they were in Saopim's zone, the east zone, they were afraid of Tapim. I went with them once and I knew that and saw that. That is, Pol Pot himself did not dare go down below. He was afraid of Tapim. So in that zone, if Saopim wanted to kill and wanted to do something, it was not necessary for him to ask upper echelon. The organization was like that. Each zone was independent. Called kill as you please, do as you please. And to finish it, Mr. President, E3/4402, which is decimal point 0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 
Yes, of course, Mr. President. E3/4202, English ER0075758, French 008494248, Khmer. The discovery of enemies had a profound effect on Pol Pot. He often worried that they would kill him. He was especially scared of going to the eastern zone because of his proximity to Vietnam. During his Khmer Rouge trial, Duy excited remarks 76 document that said Pol Pot was prepared for assassination attempts against him. Les interprètes demandent que vous citez un document de faire lentement. I will go slower, but to remind the chamber, I'm quoting this after I finished, when meetings with Vietnamese officials required to go to Vietnam, Nguyen Chia often went to his place. He was worried he would be smashed. He did not say it, but I know he was scared, Nguyen Chia said. So, Mr. Witness, through different sources,
ប្រភពឯកសារ3បញ្ជាក់ថាពលពតខ្លាចមិនហ៊ានទៅជួបសោភឹមលោកពុទ្ធបុព្វាទេតើមានចំណុចណាផ្សេងទៀតដែលលោកអាចនឹកឃើញចងចាំ Now let me turn back to King Somrin's testimony. Mr. Witness, yesterday you said you only knew of King Somrin after 1979. But let me read to you before I come to him your question, your answer. You say that at one point on the 25th of May, 1978, you led about 500 troops to the military headquarters of the General Staff. Do you remember saying that? Do you remember saying that? Do you remember saying that? Man. Cham. But at the same time, you said that you didn't know Heng Somrin. Someone who actually belonged to the Eastern General Staff, correct? He was a member of the Eastern General Staff. Right. Did you know anyone else from military headquarters of the Eastern General Staff? សេនាធិការយោធាភូមិភាគបូព៌ាតាំងនៅទីរួមខេត្តព្រៃវែងបច្ចុប្បន្នពីកាលនោះ អរគុណ Let me read to you I will be reading from E3/1568 English ERN 0065188 8 9 0 0 6 1 3 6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 
All the countries, they had to eliminate the party. Pol Pot sent out a instructing us to don't celebrate the party's anniversary.
bình chúc cả bà rục khu cầm nạn ní chạp khai xây hạ tỏ tấu hơi ở dô vị trí năm mà bọn phòng buôn rồi học sắp chìa ngay bằng cả bà nơi nơi bê nốt chương khuyên tha Pol Pot bàn thư cả cái tùm rộng thơm mây đà lục cháu bà cả tòa xu bà bà đi vót chạp vị trí năm bọn phòng buôn rồi hạ sắp mùi mó chào mừng quý vị đến với bộ phim Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Còn tại nơi bên đó cứ miền cả tầng tay rừng tầng rừng nát nhưng mình miền ốc cả đầm bầy ngược hơi nâng tỏ xu bàn tì. Tụi bây chưa tập hâm có trâu tỏ xu đài có thlọp nì dây thả. Dương nâng miên ca bằng hô chiêm bằng thảm tiền. Còn tại, mình miên ổ ca nâng phương bạp nụ tì. Ổ ca đã dương tỏ xu nụ cư ca miên láng nâng phê đã dương miên khơi miên ca cái prai mùi châm nụn. Hơi chân hơi dương bàn phương rọt bà ha chê đồng bông đâm bầy châm nói trần ní mình chê bạc tê châm sạc mà. Nâng phê đã kê thư we seize the opportunity to rise up and struggle. Because Tapim was sick, before that he was exiled to China for cure. A little further down, before the coup, I was with him. When he gave his orders to fight back against Pol Pot, I was with him. It was clear. It was clear. Pol Pot. Khi ông nơi chỉ mùi quạt, nâng chìa cả chế bản nạ, xong chọc sẽ đầy đọa sở rõng lục sạc xây. Nếu chìa xong đầy bỏ lục hình xong rấn cơ thà, còn nơi dây ông bí cả tò xu xong ngạt nơi khăn ông chân nằm bọn bộ rơi chết sập rầm mùi, nâng bọn bộ rơi chết sập rầm bờ. Ta lục thơ lọp lư ông bí cả tò xu xong ngạt nơi khăn ông phùm phía bục bí đại rực tế đại đặc nôm đòi sọc. Hãy lục hình xâm rân hay nâng nẹp xuyên tiến nổ. Bạn, học con nhóm mình thu lọp lưu tì. Did you ever hear ta lục thu lọp lưu, lục hình bí con ngầm lăng lục hình xâm rân đã thà viên bà hà bà chăng nâng con ngầm lăng mọc bì mà châm chế trả ơn lược đại rực tế nơi phùm phía bộ phía. Bê là nà. After 25 May 1975 ខែ5ឆ្នាំ1978មិនមែនតែកងកម្លាំងលោកហេងសំរិនទេនិយាយរួមកម្លាំងទាំងអស់សុទ្ធតែរត់គេចហើយនឹងតស៊ូប្រឆាំងនឹងកម្លាំងមជ្ឈិមដែលតាមចាប់សម្លាប់អ្នកបូពាអរគុណ. Do you know how many military clashes there were after 1975? ប៉ុន្មានដងទេប៉ុន្តែកន្លែងនីមួយៗឲ្យតែពួកកងទ័ពរបស់មជ្ឈិមចូលទៅរកចាប់ទៅដេញគេទៅចូលកន្លែងគេកន្លែងអ្នកនៅបូព៌ានឹងឲ្យតែមានអាវុធសុទ្ធតែតតាំងឬនឹងរត់
ខ្លួនចេញពីកន្លែងរបស់ខ្លួនដូច្នេះក្រោយថ្ងៃ25គឺយ៉ាងដូច្នេះឯង25ខែ5ឆ្នាំ1978គឺអ្នកបូពាទាំងអស់ត្រូវតែរត់គេចខ្លួនអរគុណ But my question was, do you know whether the forces led by Heng Samrin have been striking back after 1978? ដោយឡែកពីគ្នាតាមកន្លែងរៀងៗខ្លួនបាទ Do you know whether Heng Samrin's forces សំណួរតើលោកដឹងកងកម្លាំងរបស់លោកហេងសំរិនទៅពេលណាមួយគឺមានកងកម្លាំងរបស់វៀតណាមចូលមកជួយដើម្បីធ្វើការវាយប្រហារដែរឬទេ ខ្ញុំមិនច្បាស់ពេលវេលាតែដឹងថានៅក្នុងចុងឆ្នាំ 1978 និងដើមឆ្នាំ 1979 អរគុណ Now let me go back to May 78. ខ្ញុំ ត្រឡប់ មក ខែ ឧសភា ឆ្នាំ 1978 ពីម្សិលមិញ លោក និយាយ ផង ដែរ ពី រឿង នេះ ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ យោង ទៅ រក អ្វី ដែល លោក បាន ឆ្លើយ ទៅ អ្នក ស៊ើប អង្កេត ក្នុង ឯកសារ E3 លើ 5531 សំណួរ និង ចម្លើយ 62 Let me read it to you. ខ្ញុំ នឹង អាន ជូន លោក ស្ដាប់ នៅ ពេល ល្ងាច ខ្ញុំ បាន ទទួល សម្បត្តិ មួយ ពី សោភឹម សោភឹម's former chauffeur គឺ ជា អ្នក បើក បរ របស់ គាត់ ជា អ្នក យក ឲ្យ ខ្ញុំ ឈ្មោះ សំ សម្បត្តិ នោះ និយាយ នឹង ជូន ទៅ លោក ស ហើយ នឹង សមាជិក ស នឹង សឿន Please have the force ready សំ ឲ្យ រៀប តប ឲ្យ បាន ជា ស្រេច ដើម្បី វាយ ប្រហារ ដើម្បី ការ ពារ កង កម្លាំង យើង កុំ ឲ្យ គេ ចាប់ ខ្លួន ឯ តាម ការ ប៉ាន់ ប្រមាណ របស់ យើង នឹង មាន រដ្ឋ ប្រហារ យោធា ដោយ ដឹក នាំ ដោយ សុន សេន ដើម្បី ផ្ដួល លេខា និង អនុលេខា បក ចប់ សេចក្តី ដក ស្រង់ លោក សាស័យ លោក និយាយ ពី សម្បត្តិ មក ពី សោភឹម និយាយ ពី រឿង ថា សោភឹម គិត ថា Sun Sen was preparing a coup d'etat ban riep cham thua ka thua rot praha prachang nang pol pot nuon chea on which grounds Sao Pim thought thlop lue pi mul het avay muay te dal tha Sun Sen chea neak riep cham thua rot praha dambei pduol pol pot nang nuon chea no sak thai ban ta thloy top chuey tha pranya rong antarajit Monsieur le Président, j'objecte à cette question parce que telle qu'elle est formulée, c'est une invitation aux témoins à spéculer, à se mettre à la place de Sao Pim. Peut-être qu'il faudrait reformuler la question de manière différente. I have no problem in rephrasing. ខ្ញុំ នឹង សម្រួល សំណួរ ឡើង វិញ មាន បញ្ហា ទេ លោក សាស័យ តើ លោក បាន លឺ ពី សោភឹម ឬ ក៏ លឺ ពី ឪពុក របស់ លោក ឬ ក៏ លឺ ពី នរណា ម្នាក់ មូល ហេតុ អ្វី ដែល សោភឹម គិត ថា សុន សេន រៀប ចាំ ធ្វើ រដ្ឋ ប្រហារ ប្រឆាំង ប៉ុល ពត និង នួន ជា បាទ ព្រោះ នៅ ក្នុង ភូមិភាគ បូព៌ា ទាំង មូល ត្រូវ កម្លាំង តប មជ្ឈិម បោះ សម្អាត ទាំង អស់ ចាប់ពី ព្រឹក ថ្ងៃ ទី 25 ខែ 5 ទៅ គ្រប់ ផ្លូវ គ្រប់ អី ទាំង អស់ អ្នក ធ្វើ ដំណើរ តាម ផ្លូវ ត្រូវ បាន កង តប មជ្ឈិម ចាប់ យក ទៅ ឃុំ ខ្លួន នៅ ក្នុង ព្រះ វិហារ វត្ត វិហារ ទន្ទឹម ទី ក្រុង សួង បច្ចុប្បន្ន នេះ បាទ អរគុណ
I understand, but Well, let me see This is what Hank Samrin, There were a few of us at the meeting. Not every district was represented, only some. The meeting lasted 2 hours. We discussed resolving general situation, the event. In general, Tap Pim was still ambivalent at the time. ជា មនុស្ស មាន អំណាច នៅ ឡើយ នៅ ពេល នោះ ហើយ គាត់ មិន ជឿ ខ្ញុំ ទេ He believed me at the time. បើ គាត់ ជឿ ខ្ញុំ នៅ ពេល នោះ គាត់ អាច នឹង នៅ រស់ បាន Because he still believed Pol Pot. ពីព្រោះ គាត់ ជឿ ជាក់ ទៅ លើ Pol Pot. គាត់ said the coup និយាយ ថា រដ្ឋ ប្រហារ គឺ ជា រដ្ឋ ប្រហារ របស់ សុន សេន គឺ សុន សេន ធ្វើ រដ្ឋ ប្រហារ ដើម្បី ប្រមូល Pol Pot ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ និយាយ ថា It was very clear that Pol Pot had policies of full-port. លោកសៅភឹមបានសុំឲ្យខ្ញុំផ្អាកការប្រឆាំងនៅពេលនោះសូមចាប់សេចក្តីដកស្រង់តើនេះជាអ្វីដែលធ្វើឲ្យលោកនឹកឃើញពីរឿងហេតុនៅពេលនោះទេលោកសាក់សី ខ្ញុំ ដឹង ថា ព្រឹត្តិការណ៍ ក្រោយ ថ្ងៃ 25 ខែ 5 ឆ្នាំ 1978 គឺ ខ្ញុំ មិន ដែល ជួប មុខ សោភឹម ទេ ក្រៅ តែ ពី លិខិត ហើយ នឹង ការ ណែ នាំ ឲ្យ ខ្ញុំ ប្រយុទ្ធ បន្ទាប់ មក ទៀត លោក ប្រធាន ខ្ញុំ ឈ្មោះ ស បាន ណែ នាំ ឲ្យ ខ្ញុំ ផ្អាក ប្រយុទ្ធ តែ មិន ឲ្យ ប្រគល់ ខ្លួន ឬ ប្រគល់ អាវុធ ឲ្យ ពួក មជ្ឈិម ទេ ត្រូវ រក្សា កម្លាំង ទុក សិន ព្រោះ រង ចាំ សោភឹម ទៅ ភ្នំ ពេញ ដើម្បី ដោះ ស្រាយ អរគុណ Have you ever heard of some new talk to lock la lu pi phan ka dal rip cham lang doy lok heng samrin dambei nom yok sao phum tau khang kaet nu phum phiek bo pi nung dambei yok kot tau vietnam lok thlop lu de phan ka ni ba khnyom mon dang te akun
For completeness sake, on the same year ends. But no, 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 You do not seem to know very much. So let me finish by asking you some very small questions. Your answer to question 38 in your statement to WRI, you speak about Vietnam's first attack in 1977. សហចៅក្រមសិលកេតនឹងកថាវៀតណាមវាប្រហារនៅឆ្នាំ1977បាទខ្ញុំចាំឆ្នាំ1977ក្នុងចុងឆ្នាំកងទ័ពវៀតណាមបានវាយចូលដល់ភូមិដំណាក់ចាឃុំចិនចាវ I heard in the translation 1977. Well, just to be clear, And do you know when it was? 1977 Vietnam vi praha mo Kampuchea no no knong khae na rua thngai na luk cham de Khnyom cham tha rodau prang mien srau tum tae man prakat khae de Okun Do you remember any details about this first Vietnamese attack in 1977? Were there many casualties? What exactly happened apart from bombs? Do you have knowledge of this? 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 Yang na no te baat okun very well mithvi baat my last question samnu chong kraoy robos khnyom ni keu niyi ampi sao phum keu panha tak tong pi kruosa robos sao phum do you know mr witness whether sao phum ta lok dang te lok sak sai ta sao kot mien khon srei dai te dai riep ka ជាមួយកូនប្រុសរបស់ជីលបាទជាកម្មបាលម្នាក់នៅភូមិភាគពីយប់ឈ្មោះតាជីលរូនីមសបាទបាទគឺជាអាចជាកូនរបស់លោករស់ញឹមដែលរៀបការមួយកូនស្រីសោភឹមតើលោកដឹងពីរឿងនេះទេ
bát còn đã đăng thà sau phâm chia đần long chìm mũi nâng ruột nhầm tay mình đăng thà côn pro ruột nhầm nẹ na nô tề o côn Yesterday you were shown a document Dương bàn bằng hai cái xá hạ viện nhà bàn bằng hai cái xá đã miên hát lê khá sau phấm hơi cái xá ní cái miên thà từ chuộc chùi mùi ruột nhầm ta ta lục đăng thà lục sau phấm thua đâm nào chỉ nhật nhọp từ phùm phía bì dọp đâm bay từ chuộc ruột nhầm đại rực tế អរគុណខ្ញុំមិនបានដឹងទេ Thank you very much Mr. Metri Kope សូមអរគុណច្រើនលោកសាស្ត្រីសូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំមិនមានសំណួរអ្វីទៀតទេបាទអរគុណចុងក្រោយអំពេះផ្ដល់ប្រកាសជូនទៅក្រុមសហមេធាវីការពារក្តីលោកខឿសំផនដើម្បីសួរសំណួរនេះដល់ចំពោះសាស្ត្រីសូមអរគុណលោកប្រធានសូមគោរពអង្គជំនុំជម្រះសូមជម្រាបសួរលោកសាក់សីខ្ញុំឈ្មោះគង់សំអនជាមេធាវីជាតិកាពីលោកខៀវសំផនហើយតទៅនេះខ្ញុំមានសំណួរសូមឲ្យលោកជួយបញ្ជាក់ខ្លីទេកាពីម្សិលមិញនៅម៉ោងប្រហែលជា 4:39 នាទីហើយនឹងនៅម៉ោង15:30 លោកបានឆ្លើយទៅនឹងសំណួររបស់សហប្រញ្ញានិងលោកមេធាវីកូពេតាក់ទងទៅនឹងការជួបឪពុករបស់លោកគឺមាន2ដងគឺមានម្ដងនោះគឺជួបនៅឆកាច់ហើយនឹងម្ដងទៀតជួបនៅអ្នកលឿងហើយលោកបានបញ្ជាក់ផងដែរថាលោកមិនសូវជាបានជួបឪពុករបស់លោកទេហើយទោះបីជាក្នុងលក្ខណៈគ្រួសារក៏ដោយជាខ្ញុំចង់សួរបញ្ជាក់លោកថាតើព្រឹត្តិការណ៍ទាំងពីរនេះដែលលោកបានជួបជាព្រឹត្តិការណ៍ពីរដោយឡែកពីគ្នាឬក៏ជាព្រឹត្តិការណ៍តែមួយទេលោកអាចបញ្ជាក់បានទេអរគុណព្រឹត្តិការណ៍ខុសគ្នាពីរដងអរគុណបាទសូមអរគុណលោកអាចបញ្ជាក់បានទេថានៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យទាំងមូលគឺចាប់ពីឆ្នាំ1975រហូតដល់ដើមឆ្នាំ79ហ្នឹងតើលោកជួបឪពុករបស់លោកបានប្រមាណដងលោកអាចបញ្ជាក់បានទេអរគុណខ្ញុំមិនចាំទេបាទសូមអរគុណនៅដំណាក់កាលដំបូងនៅពេលដែលទទួលបានជ័យជំនះ17 មេសា 1975ហើយលោកបានទៅធ្វើការនៅរោងជាងក្រឡឹងហើយនៅពេលនោះដែរនៅក្នុងឆ្នាំដដែលនោះលោកត្រូវបានបញ្ជូនមករៀននៅសាលាបច្ចេកទេសរស្មីកែតាមសក្ខីកម្មរបស់លោកក្នុងអំឡុងពេលនឹងលោកដែលបានជួបឪពុករបស់លោកតតទៅនៅពេលដែលលោកមករៀននៅរស្មីកែវអរគុណខ្ញុំមិនដាច់ជួបទេក្នុងរយៈកាលដែលខ្ញុំមករៀននៅរស្មីកែវនេះអរគុណបាទសូមអរគុណនៅពេលដែលលោកត្រឡប់ទៅភូមិភាគបូព៌ាវិញហើយលោកទៅធ្វើការនៅរោងជាងកលឹងក្នុងការងាររបស់លោកនោះលោកបានជួបញឹកញាប់ប៉ុណ្ណាដែរក្នុងឆ្នាំដំបូងហើយនិងឆ្នាំបន្តទៀតលោកអាចបញ្ជាក់បានទេគ្មានសូវបានជួបទេជាមួយឪពុករបស់ខ្ញុំព្រោះជាការងាររៀងខ្លួនអរគុណប
បាទសូមអរគុណក្រៅពីព្រឹត្តិការណ៍ពីរដែលលោកបានជួបឪពុករបស់លោកនៅអ្នកលឿងនិងនៅជើងកាញ់លោកចាំបានព្រឹត្តិការណ៍ណាមួយផ្សេងទៀតឬក៏ច្រើនដែលលោកបានជួបឪពុករបស់លោកដែរទេ បាទ អរគុណ ខ្ញុំ មិន ច្បាស់ ទេ សូម អរគុណ បាទ បាទ សូម អរគុណ តាក់ទងទៅ នឹង ព្រឹត្តិការណ៍ ដែល លោក ថា បាន ជួប ឪពុក របស់ លោក នៅ ជើងកាច់ 2 ខែ ក្រោយ ថ្ងៃ 25 ឧសភា ឆ្នាំ 1978 លោក អាច បញ្ជាក់ ពី កាល បរិច្ឆេទ ជាក់លាក់ បាន ទេ នៅ ពេល ហ្នឹង បាទ ខ្ញុំ មិន អាច បញ្ជាក់ ជាក់លាក់ បាន ទេ ព្រោះ ក្នុង ចម្លើយ របស់ ខ្ញុំ ក៏ ប្រហាក់ ប្រហែល ដែរ តែ ខ្ញុំ គ្រាន់ តែ ចាំ ថា ក្រោយ ព្រឹត្តិការ ថ្ងៃ 25 ខែ 5 ឆ្នាំ 1978 គ្រាន់ តែ ចាំ ប៉ុណ្ណឹង អរគុណ បាទ សូម អរគុណ តាក់ទង ទៅ នឹង កំណត់ ហេតុ ស្ដាប់ ចម្លើយ របស់ លោក លេខ E3 55 31 ត្រង់ សំណួរ ចម្លើយ លេខ 43 ជា ភាសា ខ្មែរ ហើយ ជា ភាសា អង់គ្លេស ឬ បារាំង ប្រហែល នៅ 42 ពី ព្រោះ ភាសា ខ្មែរ វា load មួយ លេខ លោក បាន បញ្ជាក់ អំពី ការ ស្នើ សុំ ទៅ សោភឹម ឲ្យ មាន ការ ដោះ លែង មនុស្ស ប្រហែល 40 នាក់ ដែល លោក បាន ឆ្លើយ ថា មេ របស់ លោក មិន ហ៊ាន ទៅ ជួប ទេ ហើយ មាន ការ ភ័យ ខ្លាច ហើយ ក៏ ផ្ដល់ ភារៈ នេះ ឲ្យ លោក ដើម្បី ទៅ ជួប ផ្ទាល់ ខ្ញុំ ចង់ ឲ្យ លោក បញ្ជាក់ ថា តើ លោក នៅ គ្រប់គ្រង នៅ សក្តិកម្ម របស់ លោក ដែល បញ្ជាក់ ថា ខ្ញុំ សូម ដក ស្រង់ សូម អាន ជូន ត្រង់ ចម្លើយ លេខ 43 ពេល នោះ ខ្ញុំ ចាំ បាន ថា ខ្ញុំ ក៏ បាន ប្រតិកម្ម តប វិញ ដោយ សួរ គាត់ ថា គំនិត របស់ បង គឺ ឈ្មោះ ស យល់ យ៉ាង ម៉េច ឈ្មោះ ស បាន ឆ្លើយ ថា ខ្ញុំ មិន ជឿ ថា ពួក នេះ ក្បត់ ទេ ព្រោះ ពួក នេះ មិន ដែល ចាត់ តាំង ឲ្យ ទៅ ធ្វើ ការ នៅ ព្រំដែន យួន ទេ បន្ទាប់ មក យើង បាន វិភាសា គ្នា កោះ ប្រជុំ ប្រធាន អង្គភាព ក្រោម អវ៉ាត ដោយ ធ្វើ កំណត់ ហេតុ ពី គ្រប់ អង្គភាព បន្ទាប់ ពី មាន ការ ប្រជុំ រួច មក យើង បាន សម្រេច ថា យើង ធ្វើ លិខិត ធានា និង បញ្ជាក់ ថា អ្នក ទាំង អស់ នោះ មិន ក្បត់ ទេ សូម ឲ្យ សោភឹម រក្សា ទុក ទាំង អ្នក ទាំង នោះ នៅ ក្នុង អង្គភាព ដើម លោក ចាំ សក្តិកម្ម នេះ ដែល លោក បាន ផ្ដល់ ជាមួយ នឹង ចក្រម ស៊ើប អង្កេត ទេ បាទ ខ្ញុំ ចាំ អរគុណ តើ លោក ដឹង ពី មូល ហេតុ ដែល នាំ ឲ្យ មាន ការ ចាប់ ខ្លួន អ្នកទាំងនោះដែរទេនៅពេលនោះ